Witam was pięknie, moi roztomili. Z tej strony Agata. Mam trochę ryma, ale mam nadzieję, że nam to nie będzie zawadzać w tym nagrywaniu tego odcinka, bo mam dzisiaj drugi szub do was z tej śląskiej mojej gotki. I mam do was taki szpil, że po prostu padniecie. Ale ja wam ten szpil schowię jakaś tam w środku i pewnie sobie będziecie przewijać pieręszczaki jedne. Gieszynku nie dostaniecie na święta. No to co, lecimy, bo ja zaś będę fanzolić głupoty, będę się musiała wycinać. Jako to się stało, że ja go dam? No to już tak, u mnie rodzice go dają, wszyscy go dają, no to ja też go dam, no. Już nie tak w 100% niestety, no bo to za niko i jest to strasznie przykre, ale teraz mamy takie czasy, że mamy takie możliwości, powiem wam szczerze, no super, jak się tak zaczniemy zagłębiać, jest wszystko, są wierszyki po śląsku, są słowniki po śląsku, są jakieś czytanki po śląsku, książki po śląsku i co jest najlepsze, a to ten szpil to wam zostawia na koniec. Dobra, a i tak się pewnie wygodę, także dobre, lecimy dalej z tym tematem. Wiele razy było tak, że na przykład wiedziało się jak coś się po polsku, a nie wiedziało się jak coś się po śląsku, a nie po polsku. Widzicie, ja już jest zakręcone jak barani rogi. No i Agata na przykład do 3. klasy podstawówki myślała, że Kielnia to jest Kielnia. Normalnie, no Kielnia po polsku to samo co Kielnia po śląsku. No Kielnia to Kielnia. Potem się okazało, że Kielnia to Chochla. No. Ale to nie było takie złe, gańbych się nie narobiła. Mój foter na przykład się wadził we szkole, że Wasserwoga to jest Wasserwoga, a nie Poziomica. Także no, a to wtedy jeszcze były takie ciężkie czasy, że strasznie tym pili. Teraz jak coś się powie po śląsku, no ci nauczyciele już to mają tak. No, bo w każdym razie u mnie tak było w szkołach, że już to tak mieli zdawkowo to tak fajnie jak go domy, ale nie naciskali jakoś, żeby mocno mówić po polsku, no chyba, że się odpowiada tam, nie? Gdzieś na lekcji, na ocena czy coś, no to wiadomo, że po polsku. Bo wiele osób myśli, że jeżeli jesteśmy Ślązakami, to nie potrafimy mówić po polsku, no ale tu wam zrobię taką niespodziankę, że potrafimy mówić po polsku. Jeden odcinek też nagram po polsku, ale dzisiaj jest odcinek ze Śląskiej Gotki, więc będę gadać po śląsku. No, co? Ja wam powiem tak. Mam do was przygotowany zaś porasłówek, kiedy chcę, żebyście mi zgodli w komentarzu, co znaczą. Obejrzymy, wiele z was będzie wiedziało. Ostatnio pod tym filmem najwięcej osób zgadło hasiok i tam pisaliście, że to w dużo regionach się go na kosz hasiok. Toż dobrze, to widocznie nie ma to taki stricte śląski. Bardzo się cieszę, że byliście tacy aktywni i fez, że jest z tego rada. I mam tu do was, czekajcie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 słówek. Chyba troszkę za moc tego mam. Dobra, tuż szpil już go dałach. Szpil. A więc wam tak, pierwsze słówko, co to jest krojcok? Albo raczej, kto to jest krojcok? Co to jest genich? To jest drugie słówko. Trzecie słówko, co to jest portymok? 4. słówko, co to jest dublik? I 5. słówko, takie na czasie, co to jest winszować. No, także mam nadzieję, że mi odpowiecie w komentarzach, co to są za słówka. Ja mam do was teraz ten szpil, bo wiem, że część osób nie ma trwania na takie dłuższe filmiki, a szkoda, bo ja by się tak pogodała, ale to ja by to musiała porozbijać. Ja by sobie musiała przygotować jakiś scenariusz, a ja tak zawsze na żywca lecę, na spontana, co mi ślina na język przyniesie i potem fazole jakieś głupoty i się muszę wycinać. No dobra, mam do was taki szpil, że wracając do tego, że mamy ta śląsko-gotka i że wiele osób chce go dać, ale nie mo jak, bo oni albo nie byli na Śląsku, albo nie znają nikogo na Śląsku, a tak się im festa nasza śląska gotka podoba. No to ja mam do was po prostu rozwiązanie, które spadło z kosmosu, a więc mam do was taki szpil, że powstało coś takiego jak kurs śląskiej gotki i to jest na tej podstawie co inne kursy językowe.
Tam jest o wszystkim. To jest 21 lekcji wideo na temat gramatyki, na temat różnych regionów Śląska, jako się to wymawia, jako się to pisze. To jest bardzo ciekawe, bo ja też tam parę rzeczy nie wiedziała, jako się to pisze, bo ta śląskogotka, no to jak słyszymy, tak piszemy, a fakt jest taki, że nie idzie tego oddać, jakby go damy na przykład Zouza. No to jak napiszesz Zouza, to nie brzmi to tak, bo to jest Zouza, a nie Zouza. Słychać różnica? Nie wiem, czy wszyscy to słyszą, czy no Hanysy, ale no niestety tak to jest. A ciekawe, czy wiecie, co to jest Zouza? To możecie mi też napisać jako 5. słówko, co to jest Zouza. I co? Już wam pokazuję, jak to działo. W linku... Jezus, w linku. Jest terkusie, nie wiem. Ja już to nie wiem. Ja się będę musiała powycinać, bo to normalnie gańba. W opisie filmu macie link do tego kursu i macie ze mną z tego linku, jak wleziecie i się zapiszecie na ten kurs, macie minus 10 zł. Także myślę, że to jest super pomysł, jak nie macie gieszynku, albo tam do swojej dziołchy, do swojego synka, do kogo chcecie. Albo najlepszy prezent, no to od siebie do siebie. No co? To jest super, jak chcecie dać komuś, który chciał zawsze go dać, a nie go do, jak ty go dasz, a twoja frela nie go do, albo jak ty go dasz, a twój synek nie go do, to też jest super dać taki kurs. Wiele osób się właśnie tak czuje taki, jak wchodzi do rodziny śląskiej i nie go do, to się czuje tak troszeczkę po zadku. No ale tu się nie ma co czuć po zadku. Możecie sobie kupić taki kurs teraz i będziecie wiedzieć wszystko i jeszcze ich zaskoczycie, bo tu są naprawdę taki zwroty, że nawet my tak nie godomy, bo to w różnych regionach się różnie godoni, a to jest tako fajno, to jest tak wszystko super skumulowane. Powiem wam szczerze, no super, mega profesjonalnie to jest zrobione, no coś pięknego. No, jakże chcę to otwarła, to aż się zachciało. Także co? Już wam pokazuję, na czym to polega. Macie sobie taki kurs. Twoje szkolenia. Kurs śląskiej gotki. Wchodzimy. I tutaj mamy tak. Dzień pierwszy, dzień drugi, trzeci, czwarty. O. Różne tu mamy te tematy. Powitania, formy grzecznościowe. Tu jest o tym, że się dwoją, bo u nas na Śląsku się dwoją. Nie wiem, czy w Polsce też się dwoją, że dobry mocie tam kilo prezwosztu do mnie, no nie wiem, żeby nie mówić przez pani, pan, no to się właśnie dwoją. Ale to raczej tak do starszych osób troszkę. Bo no, także mamy tu tak, ubrania, czyli lunty tu mamy. A wlezymy se w lunty, a co tam? Jaki tu jest gryfny Carlos. Dobra, przewinimy. Wbijemy się w środek. Bluzka, czyli bluzę, galoty, albo też kecka, albo klajd, czyli spódnicę lub sukienkę. Do tego szczewiki na wysokim abzacu, czyli szpilki. Kej przykład. Tu gadałem, że na szczewiki na wysokim abzacu, a my zaś go damy na krąfleku. No. Nie go damy na abzacu, ale Geburstak urodziny. My zaś go damy bardziej Geburstak niż Geburstak. No ale to co kąsek to inaczej, wiadomo, nie? Generalnie super. Jest to zrobione, no, coś pięknego. Sport, czas wolny, czas i liczby, dzieci, podróże, miasta, zwierzęta, święta. Święta to teraz będzie. Kalendarz adwentowy, genau. Dzisiaj są przy fest fajnym temacie. Będziemy gadać o okazjach, z których organizuje się fajery na Górnym Śląsku. O zwyczajach związanych z godami albo Wielkanocą, ale też o zwyczajach czy zwykach związanych z cyklem życia, ślubach, roczkach albo Abrahamach. Boże Narodzenie.
We Wilio stroi się Chrisbał. Wiszą się na niemu glaskugle i światełka, ale jeszcze ważniejszym elementem jest bytlyjka, czyli stajenka. Choinki stawia się w domach kaź od XIX stulecia. Zwyczaj stawiania betlyjek jest mocno starszy, chociaż dzisiaj już nie tak popularny. Figurki w betlejkach sprawione były najczęściej z gipsu, drzewa albo masy papiurzanej. Czasem szło też trafić betlejka z drzewa i słomy. W to było takie betlejce. Dzieciątko, świętopanienka, święty Józef, wół i osioł. Dobra, więcej wam już nie pokazuję, bo ja wam tu zaraz pokażę cały kurs, a to nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żebyście sobie wleźli. I słuchajcie mnie. Jak masz jakiego fajnego Karlusa, Kerygodo, albo jako fajno śląsko frela, Kerogodo i nie chcesz zrobić z siebie błozna, no to trzeba umieć coś powiedzieć po śląsku. Albo żeby ona cię nie zrobiła za błozna, to trzeba wiedzieć, co jako znaczy po śląsku, bo inaczej jedno słowo, co znaczy po polsku, po śląsku znaczy coś innego. No i tak to jest. Był też taki mem, że jak się powie warszawiaczce, żeby się odpiła, to pójdzie on, a jak ślązoczce powiesz, żeby się odpiła, to się odszczeli. W sensie, że się wystroi. O, tak to było, że się wystroi. Także jak chcecie zrobić dobre wrażenie na tej śląskiej freli albo na tym gryfnym Karlusie, to musicie umieć coś gadać. A taki kurs, no powiem wam, będziecie gadać lepsze jak niekiedy ślązok. A też to jest dobre do tych, którzy właśnie są takimi krojcokami i chcieliby się polepszyć ten śląski, nie? Bo to jest naprawdę, no fajne to jest, kurde no, to nie może zginąć. To jest część dziedzictwa narodowego, ludzie. Ja nie wiem. Co my tu mamy? Czas wolny, czas liczby. Bohemizmy i germanizmy. To będzie ciekawe. Przewiniemy trochę, żeby się wbić w środek. Odmian języka śląskiego jest co najmniej kilkanaście, więc nie możemy o nim powiedzieć, że jest to jedna gwara. Definicja języka natomiast zakłada, że jest to system znaków, które służą do porozumiewania się w obrębie danej społeczności. To tyle, jeżeli chodzi o językoznawstwo. Gdy dodamy do tego już szczypty polityki, punkt widzenia zmieni nam się o 180 stopni. Dlatego zostańmy przy czystej lingwistyce. Język nigdy nie rozwija się samodzielnie. Przede wszystkim dlatego, że ma użytkowników, takich jak ty czy ja. Czasami bardzo kreatywnych, a także dlatego, że ma również sąsiadów, którzy na przestrzeni wieków, a także i każdego dnia mają wpływ na kształt języka, którym się posługuje. Chciałabym Ci pokazać, jaki wpływ na kształt obecnej mowy miał fakt, że sąsiadami Ślązaków są Niemcy i Czesi. Najbardziej słyszalne jest to w słowach, które zapożyczyliśmy z tych języków i z powodzeniem używamy. Zacznijmy od tych mniej oczywistych zapożyczeń, czyli bohemizmu. Kurde, to jest takie ciekawe. Ja bym wam to całe puściła, ale no... I tak to poprzewijacie. Jezu, to jest takie fajne. Ja normalnie... Ja sobie to muszę od początku puścić całe. Jak będę miała trochę czasu bez święta. Coś pięknego. Ludzie, bierzcie to. Tym bardziej, że teraz jeszcze jest 10 zł rabatu z mojego linku, także wyłapiecie jakoś tam nutka śląskiej gotki. Zrobicie dobre pierwsze wrażenie na śląskiej freli, na śląskim Karlusie, a może chcecie się przypodobać teściom. Naprawdę, że jest fest rada, że coś takiego jest i że teraz macie szansę po tych wszystkich komentarzach, że kurde, że wy byście tak chcieli gadać. Niekierzy naprawdę, to albo w wiadomościach prywatnych piszą, że kurde, oni by tak chcieli gadać po tym śląsku, że tak by się chcieli nauczyć. No to już macie teraz macie taką okazję, żeby się nauczyć śląskiej gotki, tak jak na profesjonalnym kursie językowym, to jest dokładnie to samo. I na koniec dostajecie imienny certyfikat, że zdaliście taki kurs śląskiej gotki, że go przeszliście. No i co? Ja wam życzę, żebyście się nauczyli gadać. Dajcie mi znać w komentarzu, kto jest chętny na taki kurs śląskiej gotki.
I czy żeście się zapisali, czy nie? Mam nadzieję, że ja, bo to jednak jest naprawdę... To jest super pomysł, to jest hobby na geszing, hobby na... A hobby tak od samego siebie do siebie, no to jest fajne, to jest naprawdę gryfne... Jak jo? O, bonus. Śląski niezbędnik. O kurde. O. Link do paczki z plikami. O, to tego wam nie byda. Tego wam nie byda pokazywać. Musicie se wejść na kurs i se musicie sami obejrzeć. Oni. 9 najczęstszych błędów. Ja tam na pewno byda. Bo jo tak go dom... Tak jak go domy w domu, a nie tak fajnie gramatycznie i w ogóle. Sznupać. Ciekawe, czy wiecie, co to jest sznupać. No, wiecie? Napiszcie mi jako 6. słówko. Przypominam wam, mamy tak. Mamy krojcok, mamy genich, portymok, dublik, winszować, no i niech ja też sznupać. A nie, tam jeszcze coś miała. I co? Zapomniała. No trudno. Zdarza się. Zapraszam Was jeszcze raz serdecznie na kurs, jeszcze w tym przedświątecznym odcinku. Wpadną jeszcze inne odcinki między świętami. Mam nadzieję, że będziecie oglądać. No co, naprawdę zapraszam Was na ta Śląsko-Gotka. Mam nadzieję, że to nie zginie. W nas jest nadzieja, w nas jest siła. W młodym pokoleniu. Wszystkich młodych zachęcam, żeby go dali, żeby się tego nie gańbowali. Tu się nie ma czego gańbować. To jest naprawdę fajne. No i co, jak się w tym czujecie, to go dejcie. A jak chcecie się w tym poczuć, to sobie kupcie taki kurs Śląskiej Gotki i będzie naprawdę genau. Tak będzie genau. Toż cóż no. Kończę, moi kochani widzowie. Ja wam fest przaja. Fest się cieszę, że żeście ze mną są, że oglądacie. Nie zapomnijcie dać subskrypcji kanału i dzwoneczka, jak chcecie być na bieżąco. Na pewno jeszcze wpadnie odcinek z przygotowania do Śląskiej Wilije, jaki my mamy te 12 potraw i obejrzycie, jako to robimy, bo u nas jest inakszo ta Wilio niż wszędzie. No i mam nadzieję, że będziecie oglądać. To będzie taki kulinarny odcinek z moją mamuśką, z moją mutrą. No i co? Życzę wam wesołych świąt. Ale to jeszcze nie ma koniec, bo bez święta też jeszcze bym puszczał odcinek. I mam nadzieję, że byliście grzeczni, że dostaniecie fajne geszynki na święta. No i co? Do zobaczenia, papa. Pamiętajcie, że w opisie macie link do tego kursu. Zapraszam Was serdecznie. To jest naprawdę, no... coś pięknego. Fest mnie to cieszy, że powstają takie rzeczy. Że teraz są takie możliwości, żeby tego nie tępić, no rozpowszechniać. Super, cieszę się niezmiernie. Dziękuję Wam, że żeście ze mną tak długo wytrwali. Normalnie macie trwanie nieziemskie. Dobre. Też na razie, papa. Życzę Wam wszystkiego dobrego.